Alhamdulillahi rabbil alamin. O kuɲe o tiganden kati o mari musun kan xamu kanan cuka hamantenga TV Soninke baxunu warini xibare kiɲanda xa yi. Kebe gani ti kabako xa. I ti kabako ŋa dalana nan koni. Mais kabako nta gama na ɲa. Mais kebe gana ɲa, ke ŋa dalana nan koni tarondi dere. Ustaz Ali Wage, Ayatullahi, Marakaw ka Haydara, Asid Sherif Usman Madan Haydara xarallema. A kabako yugo ɲa, worni ken masala ga dangandini. Ibrahim Wage reme, Haliman Kamara reme, na bugu baxunu Gasambaru. Ustaz Ali Wage, Haji Mundira ŋimtenga Abidjan a jami. Yaxare ani keyi, a sigintenga ti noxonga, xasu 12. O tini ken dangani sine muma, a sigintenga ti remenga. A ma jidi. O lada ngani kebe xasu 9. Yaxare nanga ba jidini ken noxoni moxo siri. O xasu 12, a sigintenga ti noxonga. A ga taxu dingira beyi. Xonnaxu nga ba kamandini, i tanta kere mesarna de. Yaxare nga, a ra hammi nga me, a ra noxon camme nga me, a giri nan kiɲe doxotorunu nga. Doxotorunu xare ken digan bani na koni ti anta kere mesarana. Allahu akbar. Yaxare ken tati i ga hibe dabarni. Mais yaxare kebe sigintenga ti noxonga, a sara ma, ken ni ansari ɲeni. O, Ustaz Ali Wage, Jamiyat Ansar Dini noxondi. O ma ke wa Ustaz Ali Wage tu. A giri nan kiɲe Ustaz Ali Wage. Na li i reme ke degunŋa pin kuna rangandini. Ustaz nta ma ke dangandini. Basi ntari. A kuna le ɲaxare ke dangandini. An kiɲiya. Donc, yaxare ke ra koni yere ɲaxaren dangandini, ti daga n xaramoxo wari. Allahu akbar. Yaxare ke kiɲe ustazi ŋa na hinu moxo n kona dangandini. Yaxaren ti i sigintenga ti noxonga xasu 12. I kiɲe doxotorunu ŋa, doxotorunu tinte kere mesarana. I ri kubinu ga taxende, i ngunga kumana digamen be kon, doxotorunu xara ken digan banna kon, i ke gon doxoru sami, i nta tigari hibe dabarni. I ri gi ken cembende Alla yi, na li gi ken cembendanga. Allahu akbar. Ustaz nti, i ga kebe turi kenye kon. Mais Alla ma koni. Alla ma ken koni. A tona wara Alla yi. Ustaz nda Alla xiri. Yaxare ke dangandini. Tuwaw be ga ustaz maxana a ra ɲe yaxaren dangandini. Yaxare ma dangi bito sikiri yaxaren di i mekta. A jiri ti le ɲugoyi. Nangimu le 1er 5e mois 2023, nangimu 22 heures ŋa xatinga. Kati 23 heures ŋa. Allahu akbar. Donc, yaxare kebe giri ni tuhunu li tani na kiɲe ustazi ŋa xasu 12, a ma jidi. A kiɲe ustazi ŋa na mura maxandini na duwawu muro ustazi maxandi. Ustazi nda duwawu ɲa a dangandini na lawara. Be ma dangi bito sikiri yaxaren di yimme kita, i yimme dingira, a ma daga sare doxotoron kayi, a sare konpe ɲime a noxondi. Allahu akbar. Ke kaba koɲa ɲa Abidjan no ŋa. Ustaz Ali Wage, xaramoxo, Ustaz Serif Usman Madani Haydara, xaralema maxandi. An ga na ɲa Alla dangandi, Alla wa ɲaana dangandi. Wa tini alhamdulillah. Donc, lemme ke a hene ke kundu, Ustaz ntanon kamma dini, o tini aran lemme birandi, na islami, na dina demana, arna barki lorari. Lora jamane lingo, ya Rabbi Allah, wa saxe ŋa basi nta, alhamdulillah, o tini arna jalam palle ɲa te xeeri ŋa, kiyani, kaba ko kebe ga ɲa.